Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö to bi lɛp kɛ YouTube kɛ nhiam go̱o̱ri Gmail. Mi ci Gmail ci lɛp kɛ go̱o̱ri jɛ bi sign up ki bi rɔ register. Mi ci lɛp yɔ bi kulɛ wuni bi kulɛ wä kɛ YouTube. Ni kɛ nyin gua̱th tɔr mɔ mi pay yɛ lɛp ɛn Gmail kä ci cu kɛ YouTube kä jɛn computer mɔ lɛp bi kɛ jɛ. La jɛ direct kä YouTube already. Mi ci wä wi̱i̱ kä YouTube ni bi rɔ jiäkni rɔ lo ji̱n ci already ci ji̱ thuŋ bi kɛ channel. Mi ci comment kä duŋ ran ɛ jɛn ji̱n bi comment la ji̱n ɔnɔ. Guɔm ji̱ channel ci thuŋ create guɔm. Ɛ mɛn di̱t ni jɛn kä YouTube wä nɛnɛ ɛ wä ji̱n dee ji̱ ja go̱o̱r dee ji̱ video dee ji̱ kɛ lath. Duŋni mɛn kualɛ go̱o̱r luŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ wä to mi ci wä ŋa̱c wä to ti kä YouTube. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn mi deri tekɛ naath ti guic kɛ nyin kumɔ kiɛ naath ti dee ji̱ follow kiɛ dee ji̱ subscribe. Mɛn go̱o̱ri lo̱ŋ kä ji̱ tämɛ ci ɣöö to bi go̱o̱ri ɣöö bi naath subscribe kä ji̱. Go̱o̱ri jɛ lo̱ŋ ɣöö to dee go̱o̱ri bi ɣöö wärä tin kual cɔl watch hour ko ɛ kɛn tin kɔn tin bum jek diɛn. Mi go̱o̱ri jɛ ji̱n puɔ̱ny di bi tekɛ YouTube. Go̱o̱rɛ nɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi tekɛ video ti ŋuan ti bi upload. Min kualɛ go̱r lo̱ŋ nɛ ɣöö nɛ kecɛ ji̱n ɛmɛn diɛn ŋäci mɔ lo̱ŋ. Mi dee latdɔni ɛ thilɛ taamdu mi di̱i̱t bɛ lɛ naŋ. Kiɛ ji̱n ɛ bi feel ɣöö lätdi mi gɔaa kiɛ lätdi duŋdu mi la latdu. Ɛmɛn diɛn nhɔk mɔ lo̱ŋ kiɛ mɛn diɛn ŋäci mɔ lo̱ŋ. Ku base kä mi naan ɛn ŋäci you're professional kiɛ you're mɛn you are talented too. Mɛn ŋäci lo̱ŋ mɛn dee ri mal luäŋ kä ci dee ŋua̱a̱ŋ kɛ jɛ. Mi dee lätdi mɔ ni ciaŋ ko bi mi naan go̱o̱r bi la lät bi jal lätdi. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n go̱o̱r ɛ dee la lät mi nhɔk mɔ lo̱ŋ ɛ ji̱n footballer, ɛ ji̱n doctor, ɛ ji̱n teacher. Kiɛ ŋu la lat mɔni ji̱ ram mɔ ɛ ji̱n pastor. La ŋi̱i̱c ji̱n ruac Kuɔth. Ɛ ji̱ ram la pur kɛ bɛl. Ɛn mi ci Kuoth ɛ ka̱m mɔ mi dee luäŋ mɔni rɛy tɛɛk mi nhɔk lat mɔ lo̱ŋ. Ɛ jɛn cɔal niche kɛ thok kɔaynɛ. Mi ci niche mi ci kulɛ pick kiɛ ci kɛp. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n bi lat. Ciɛ tɛm mi ji̱ ram kɛl mi a ruac kɛ kui̱ kä to dee naar gaŋ di kɛ jua̱th. Ɛn ɛmɔ deri cual ni nyiŋ jua̱th ni ciaŋ duɔp dee naar gaŋ kɛ jɛ. Ɛn tɛm ci ŋa̱c ɣöö nɛ lan lɛn nɛmɛ lan lɛn nɛmɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n wun a nhiaŋ kɛ jɛ kä YouTube. Bi cut thi̱n bi video ni ŋuan kɛn bi kɛ cu upload kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan bi kɛn go̱r ɣöö mi ci lat ɣöö bi kɛn guɔ̱r. Ɛ jɛn duɔp da̱a̱n go̱r jɛ dee rɔɔdu. Dee rɔɔdu lɛl kɛ jɛ kiɛ dee mi gɔaa dee lat nhiam kɛ jɛ. Min carɛ walɛ ɛ mɛn diɛn ŋäci mɔ lo̱ŋ. Mi nhɔk mɔni rɛy tëëkdu dee lat kɛ mɛn diɛn nhɔk mɔ to dee na dee ka luäk jɛ rɛy tëëkdu. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi kulo nhiam kɛ jɛ. Ɛn raan ɛ tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ram mi wä nhiam ɛ ram mi ci dunɛ mɛn dan ɛ nhɔkɛ ɛ ram mi ci la lät. Jɛn duɔ̱ɔ̱p wä na nhiam kɛ jɛ. Ɛ kɔn ci nyuur baŋ mi nhɔk mɔ go̱rɛ to bi lat. Nhɔk ni jɛ dee drama ni a lätdi. Nhɔk ni jɛ dee a ki̱di kɛ diit. Nhɔk ni jɛ dee ji̱n ɛ preacher kiɛ dee ruac Kuɔth dee a latdi. Nhɔk ni jɛ dee na lueeki. Kɛnɛ diaal a ti kɛ ti go̱r ɣöö to deri kɛ la lɛt. Mi nhɔk mɔ cu go̱r ɣöö to bi jaw baŋ. A jɛn latdan ci Kuoth ɛ ka̱mi mi ci Kuoth ɛ ka̱mi mɔ ɛ duŋdu. Mi nhɔk ni jɛ bi ti ŋuan lätdi. Derɛ cu gɔaa bä. Kɛ raan tëëkɛ multi purpose deri lat cɛ diak kɛl cɛ mɛn tam ti na thil la ruac kɔ la ja lat kɛ kä la kɛn ki̱i̱t bä kɛ diit kä lät kɛ lät ti ŋuan kä pur kɛ kɛ ka̱a̱k kä ti kɛ di. A jɛ lat dan go̱o̱r raan ɣöö deri la lät. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ciaram liŋ bia tekɛ mal.